a Lenny ni wedi bod yn gweithio gyda trywydd a pacais y prosiect cefnogi arferion iaith, mwyn trwy gwella defnydd disgyblion o iaith Gymraeg yn yr ysgol. Fe benderfynon ni targedu disgyblion blwyddyn 7 gan bod nhw newid yn mewn i'r ysgol uwchradd a falle wedi bod yn siarad Saesneg gyda'i gilydd yn yr ysgol gynradd a felly trwy cynnal nifer o weithgareddau i'r disgyblion oedd hwn yn codi dealltwriaeth nhw o'r iaith Gymraeg yn ysgol Preseli. Yn ystod y flwyddyn fel pwyllgor, ni wedi bod yn cynnal clwbiau amser cino, sef clwbiau gemau bwrdd. Mi oedd hwn yn gyfle i disgyblion blwyddyn 7 i gymdeithasu trwy gyfrwng y Gymraeg. Clwb arall bydd yn llwyddiannus oedd y clwb ysgrifennu creadigol, lle oedd disgyblion ym mlwyddyn 7 yn gallu ymarfer y iaith Gymraeg a ysgrifennu ysgrifenedig trwy gyfrwng yr iaith Gymraeg. Roedd hefyd yn cyfle i nhw i anfon i waith ysgrifenedig mewn i eisteddfodau lleol ac Eisteddfod yr Urdd er mwyn cael y cyfle o ennill Gwobr. Hefyd, wnaethon cynnal cwiz yn yr awr ginol wythnosol. Roedd hwn yn gyfle i wella safon iaith y plant yn ogystal â gwybodaeth cyffredinol. Yn ogystal â hyn, wnaethon ni cynnal clwb pêl-drod i blwyddyn 7. Yr unig iaith fe hawdd nhw'n siarad ar y ca oedd Cymraeg. Mae hwn yn cyfle da i nhw ymarfer y Cymraeg mewn gweithgaredd bob dydd. Oedd y twrnament i plant blwyddyn 7 oedd yn cael ei cynnal ar amser egwyl ac hyn o dydd Mawrth. A'r tîm buddigol ar diwedd wnaeth ennill pêl-drod yr un am ei Gwobr yn ystod y twrnament a'i siarad Cymraeg. Un o bethau mwy llwyddiannus wnaethon ni oedd cynnal diwrnod i ddathlu Santes Dwynwen gyda'r blwyddyn 7. Oedd gyda nifer o weithgareddau yn ystod y dydd, sef cwiz, creu cerddi Santes Dwynwen, gemau potes, a byddwn yn ddigon ffodus gael y beatboxer enwog Ed Holden mewn i'r ysgol. Fe wnaeth y cwiz codi dealltwriaeth disgyblion blwyddyn 7 am Gymru i gyd, a fe gathen nhw gwobrio ar y diwedd am pwy oedd yn gwybod fwy am Gymru, a oedd yn amlwg ar diwedd y dydd bod y disgyblion wedi mwynhau mas draw ac yn gwybod llawer mwy am Gymru a'r iaith Gymraeg. Helo, Dafydd Hughes ydw i, pennaeth yn rothywiol Ysgol Preseli a chyfrifoldeb bugeilio dros y 6 dosbarth. Mae wedi bod yn fraint i gael cydweithio gyda'r bobl ifanc yn ystod y flwyddyn ac ni'n ymyfrydu yn yr ysgol o safbwynt llwyddiant y Pwyllgor Cymreictod. Mae'r bobl ifanc yma wedi gweithio yn ddiwydd iawn i geisio hyrwyddo yr iaith yn gymdeithasol ar y iard yn yr ysgol a hefyd cyflwyno cyfleoedd allgyrsiol i'r plant i gael sgwrsio naturiol yn Gymraeg. Mae canran uchel o'n plant ni bellach yn dod o gartrefi di-Gymraeg ac ni'n ymyfrydu yn y ffaith bod y plant des i'r Benfro yn teithio i Ysgol y Preseli a mae'n bwysig iawn bod nhw'n cael cyfleoedd i ddefnyddio'r Gymraeg tu fas i'r stafell dosbarth a mae'r Pwyllgor Cymreictod wedi bod yn greiddiol i sicrhau bod hynny yn digwydd. Maen nhw wedi bod yn frwdfrydig yn creu llu o weithgareddau allgyrsiol ac i ni yn ymfalchio yn eu balchder nhw yn ieithyddol a'r ffordd maen nhw'n rhannu'r balchder yna gyda'r disgyblion ar draws yr ysgol. Felly maen nhw'n llawn heiddi'r Gwobr. Rydym ni'n credu bod ni'n heiddi'r Gwobr yma gan ein bod ni wedi gweithio'n galed i ceisio sicrhau bod y cyfeillgarwch rhwng y 6 dosbarth a plant y blwyddyn 7 wedi gwella a wedi penodi amser allan amserlen brysur ni i sicrhau bod y gweithgareddau yma'n llwyddiannus a hefyd gwella Cymreictod yn blynyddoedd iau yr ysgol. Cyn dechrau holl gweithgareddau, wnaethon ni gynnal holiadur ar plant blwyddyn 7. Roedd camau 1 i 10, a nhw'n cwydewis pwy gam nhw'n meddwl wyn nhw arno hyn o bryd. Ac ar wybennu'r holl gweithgareddau, wnaethon ni gynnal un eto, a mae wedi bod yn bositif iawn i ni, achos ni wedi gweld bod pob un wedi symud lan cam, neu 2 gam, neu aros ar yr 1 cam, felly does neb wedi disgyn, sy'n dangos bod y holl beth wedi bod yn llwyddiannus iawn. Yn ogystal â hyn, ni wedi gosod sylfaen yr blwyddyn 12 sy'n dod lan blwyddyn nesaf i parhau gyda'r Pwyllgor Cymreictod ac i parhau i hybu'r Cymreictod yn yr ysgol iau yn y blynyddoedd i ddod. Cofiwch wylio pleidleisio i ni. Pwyllgor Cymreictod!